الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onorar beca beci cúkuriya, zedún báiyain de hókolla, raitolla mehénnot gorór. Allah tabaraka wa taala onorare beggúnore moot foijjonto mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi onora zedún báiyain de koumor hókor mazé báfa sinta gorór, onora zedún musibot ókkol aiyé, aiyér, aibó, inor mazé onorattún sobor gorá foribó. Toi Allah ye añáráre kamiyab goríbo. Dusára lombor mazé Bangladecor báiyain, onorar beci beci cúkuriya. Aijja añáráre añctho 10 bosór foijjonto Bangladecor mazé zaga diyó. Toi añárar Bozoma cóor. Toi onorar beci beci cúkuriya. Añára honó Bangladecor mazé tákibolla, zindigi goríbolla aiccí de no. Toi onora buzódde añára ei zagar mazé aiccí, tará eçé tái zaibói. Honó din kiyamotor dino híyan onora héyal no goríba. Kiyólla buli hoilé, añáráre zodi ekkán ekkán bilding dódde óileyo, Allar kosom hái hoidde, añára Bangladecor mazé no táikkum. Kiyólla añárar zomin Arkan. Añára honó eçé aiccí de onorar decor mazé táibolla aiccí de no. Añáráre zulum gorédde etolla, añárar zominottú añára nela firibolla mehénnot gorédde etolla, Bormar hókumote kucíc gorédde etolla, añára híinle bordac gorí no fari, añára ei zaga iyanor mazé aiyóre duniyare insaf dibolla aiccí de. Tóile héçe insaf dito aiccí de héçe. Héçe hoissú Bormar dalal ókkole rifujir mazé zulum gorédde asé. Onora dalal híinore domon goríbolla kucíc goró. Zodi añárálla ham goródde óile, Rohingyalla bála ekkán rasta tuwódde óile, dalal híin talac gorí gorí goró, onora híinore hótom goríbolla kucíc goró. Ziíne dec saibólla kucíc, dec saibólla buli goró toiyar óiye, híinore muúmikká loi zai dibolla buli goró kucíc goró. Ó mor báiyain, duniya yián saladde hone, Allaye saladde. Kafer dec asé, musolmanor dec asé, beggún Allaye saladde. Híba híyan salaibar mustahek de etolla híbar híyan zimma diyé de. Zomin yiánottú añára honó kessú loi zai fariyum né? Kessú loi zai no fariyum, háliya mori zai foribó. Óde óde ende ze amol goijjó, amol híyan loi za foribó de Allar hañsé. Allar hañsé juwab dibolla buli goró, juwab di faribolla buli goró. Allar hókum mozin soli, koumore zeddúr foijjonto rasta deháibar hók asé, héddúr rasta dehái dibolla buli goró kucíc goró. Onora Rohingyare, Rohingyare kessú maincé hoódde, ítarare 1 lak fóuj banai diyo. Eé? Toi añára foijjonto sañt di tarare decán loi diyo. Añára dec loibolla hoidde no. Rohingyar hók, rait ziyán Bormar hókumote loi félaiyoró, añárare Bangali banaiyóre, añárare zulum gorér. Añára hók híyan saibolla buliyóre, añára aijja rifuji ówa foijjí de. Bangladecor mazé onora héçe, ki nam hoó, rifuji boni táka foijjí de. Toi hétolla onora hé awaz saná no laiba, Rohingyar zomin Rohingyaye loibo. Onora Bangladecottu añárare hátiyar diya no foribó, onorattu añárare manúice diya no foribó, fóujo diya no foribó, kessú diya no foribó. Rohingyar zomin Rohingyaye loibo. Añárare sirif rastagán gorí do. Rohingya koumor bútore dalal tabbi asé de, inore hótom gorí, ziyán rasta añárattún asé, hé rastagán añárare gorí do. Allaye tuáñrare rahám goríbo. Zodi añárar fitna yián zodi hótom no goró dóile, onorar uore Allah taala azab dibo. Yián añárar zomin no, tuáñrar zomin no, honikar zomin no. Zaga yíanottún Allar hókum mutabek soliyóre, óttu hoiyé de Allaye. Ere fitina goríbar honó giya nái, honó kanunor mazé nái, Islami kanun nái. Kiyólla hoódde tuáñra híyan Islami dec, hétolla hoó zadde. Ar kessú maincé hásarot goré de. Rohingya koumolla hásarot goré de asó. Mor báiyain, hé torika félai do. Ziyán niki añárar badcá Muhammad ibn Salman Saudi Arobottún ziyán rasta banai dir, rasta banai dir de hé cissanor uore onora sókut táko. Behétorami no goríba. Kiyólla Rohingya koumore honó Bangladecor nationality dedde no. Pakistane honó nationality dibolla hoidde no. Tarare ekká rasta banai diya foredde. Ítara Rohingya honódin Bangali no bonibo. Yián kéyal rakíba. Te hétolla ítaralla buli hásarot no goijjó. Ziyán gorér badcáye tamam alemore, ki nam hoó, alemi musolman ókkolore mocuwara dedde, dinor uore solibólla ham gorédde, badcár hókum ziyán niki goijjé, híyanore rod no goijjó. Naforman boniba. Tesara lombor mazé, Bangladecor mazé beci beci raza ókkol guzori giyé goi, Cék Mujib guzori giyé goi, toi Cóhid Ziaur Rahman mori giyé goi, mari félaiyó. Toi inor uore onora moddorzo rakíyóre héndilla maribólla ziín niki dalal tabbe ókkol asé, toi dalal tabbe hínore onora thík goró. Hínore thík goró, sár mottú héndilla no fán. Ar onora hókumot bañdíba de, hókumot bonibó de híba, Allar hókum loiyóre, toi Allattú ziyán monca, ziyán fosón, híyan loiyóre hókumot bañdíbolla, raza banaibólla kucíc goró. Bilguwa gar bolor loiyóre honó ekkán ham no goríba. Tóile ehón Bangladecor hókumot zibá uiththé, añárar tottabadar sorkar zibá niki banaiyé onora, toi zibá Doktor Mastor Yunus sáb, toi iín honó tuáñra onora banaiyé de no, Allaye banaiyé de. Tóile yá onorare hókumot banaibólla híbaye ejazot der. Tóile hókumot banaibólla zodi ejazot der dóile, onorattú hókumot kibábe bana foribó? Yián Islami dec hoddé no na. Fitina no gorí, onora beggún etminan fán, muhábbotor sáñte, héndilla dec cánti óibolla, koume de asé sóiyi gorí soli faribólla, Islami kanun loiyóre solibólla, héndilla torika ekkán banaibólla kucíc goró. Allattú monca óiye de Islami dec banaibólla. Ehón toi Cóhid Zia Rahmanor fua, zibá niki Tarek Zia asé, alhamdulillah, híba razar mustahek. Mogor lekin onora fitnar thaimor mazé manúiccúare zimmadar banaiyóre onora híbare yó de cóhid goráibolla kucíc no goríba. Ehón fitna, koum ibáre koum bana foribó, Bangladecor koumore koum bana foribó, koum banai baade Tarek Zia aibó, osubida nai. Ehón Tarek Ziare tuli dibolla ziín niki gorór, híbare ducmoni gorór, híyan buza zaibo. Islami kanun loi, dinar de duniyai diniyan loiyóre, onora kanun banaiyóre, Islami dec banai, zedin dec banaiba, hedin cánti ói zaibo. Onora só, Saudi Arobor mazé honó kisimor fitina asé né? Kurani kanun zodi ódde óile fitina honódin no táibo. Zodi Kurane Kerimottu lori giyé goi óile fitna ói zaiboi. Hétolla beggúne mocuwara gorí, zin Allah wala bái ókkol asó, mocuwara gorí Islami kanun banaibálla kucíc goró. Zodi Islami kanun banodde óile añára onorár borkote añárar decó añára faiyum incáallah. Zodi Islami kanun no banodde óile añára yó aró zulumot ma foriyum. Te hétolla añárálla onorá fikir no goríba. Onorá añárálla fikir no goríba. Allaye añáráre hókumot banai dibo, decót cánti goráibo, añárálla buli tuáñra Bormá loi ducmon no óiba. Añárar babote hotá hoi, onorá ducmon boniba, onorá, onorár zaga ma onorá táko, kanunor mazé, ítarar kanun ítara tók. Ruáingar zobin, Ruáingar hát ma kibá fai giyé de yían, onorá sai táko. Ruáingar nafak zin niki rifujir mazé dalali gorér tabbi asé, híinor duara añára zulum hái de Bormar hókumotor mazé. Tóile híinoré onorá hótom gorí óro sóiyi rasta ekkán banai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.